Langlokso Dengso Terang arong amekar Welson Teron atum hemtum isi Lokhimon pen aron barim kachipo-okdun. Korkanthi constituency kaparlo Langlokso Aru niphai 23 arni Dengso Terang arong amekar Welson Teron atum hemtum isi Lokhimon pen aron barim along nangkachipo-okdunthu. Laso along nangkachetongdun rong asar lapen mojodar, Sarkari Gaonbura lapen Karbi kurpho atum chetongdunsi karcho padopon. Langlokso pen Kanto Hanse report, News 18 Diphu. Dengso Terang arong, Teron hem. Nelitum Langlokso Moja SBB Association ahin pen sitame nelitum ta ning kangsam, ning karong, athe people ning karong. Ilitum along hakoko abarim adhormo laso sonthot nangchedothu apotsi nelitum ning kangsam mati. Pini alangli Teron asong atum aphan nelitum ahin pen ta ajat de sitame lapu pen karcho aphan si nelitum pen ta chun karcho aphan si alangli Rongpi asong aphan si karcho aphan si. Pulo, risuk kerang aphan. Choklo de. Chonthong de. Chonthong asa. Ho la, ho la, la. Hala, Chonthong asa. Ate, porsa ta ave jo la, se sirat ta, Teron asong atum aphan ako pajir pati sini.